Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Pongipongi Mōnite foki eni ʻaho 7 ʻo Nōvema ʻo e 2016, pea ʻoku ou talitali fiefia loto māfana koe ʻi he huafa ikuna mo e huafa fakaʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni, pea fakatauange pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Fehātapa ʻo e ngaluope ʻoku ta toe felōngoaki ai he pongipongi ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻene toloi mo feʻunu ʻetau moʻui, ta toe tūʻuta mai ʻuluaki Mōnite ʻo e māhina ko Nōvema ʻo e 2016. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lēsoni Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni, ʻoku toʻo pē mei he taha ʻetau ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni. Tohi palōfita ko Malakai, pea ko e vahe ko ia hono 4, veesi 1 pea mo e veesi hono 2. Te u lau atu ia he paaki motuʻa, pea ko e liliu ko ia ʻa Tōmasi Uesi. Tohi palōfita ko Malakai vahe 4, veesi 1 pea mo e 2, pehē ni hono fakalea: He vakai, ʻoku haʻu ʻa e ʻaho ʻe vela ʻo hangē ko e ngoto ʻumu, pea ʻe tatau mo e veve ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fielahi. ʻIo, mo kinautolu kotoa pē ʻoku fai angahala, pea ʻe vela ʻo ʻosi ʻa kinautolu ʻi he ʻaho ko ia ʻoku haʻu, ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai hanau aka pe ko ha vaʻa. Veesi hono 2: Ka ʻe hopo hake ʻa e laʻā ʻo e angatonu mo e fakamoʻui ʻi hono kapakau kiate kimoutolu ʻoku manavahē ki hoku huafa, pea te mou ʻalu atu, pea tupu ʻo hangē ko e fanga ʻuhikiʻi pulu ʻi he fale fafanga. ʻOku ke fakatokangaʻi e veesi hono 2, ʻo Malakai vahe 4, ʻoku ʻasi ai ʻa e kiʻi foʻi kupuʻi lea ko eni: Pea ʻe hopo hake ʻa e laʻā ʻo e angatonu mo e fakamoʻui ʻi hono kapakau. ʻI he lea fakapālangi ko e healing in his wings. Healing in his wings. Pe ko e fakamoʻui ʻi hono kapakau. Ko e kaveinga ko ē ʻetau Kalofiama ʻoku toʻo ʻi he foʻi kupuʻi sētesi ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamoʻui ʻi hono kapakau. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamoʻui ʻi hono kapakau, pe ko e healing in his wings. Ko e fakamatala mālie ʻoku ngāueʻaki he palōfita ko Malakai, ko ʻene palōfisai eni, ko e palōfita fakamuimui taha ʻi ʻIsileli pea fakalongo ai ʻa māmani he taʻu ʻe 400. ʻIkai ke toe ongona ai ha palōfita, pea toki hopo mai leva e Fuakava Foʻou hoʻo lau ko ē Kosipeli ʻa Mātiu pea mo Sione Papitaiso, ʻene fakamelomelo ko ia ke hoko mai ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e palōfita fakamuimui ko ʻene ngāue ko ē naʻe fai ko ē ʻe Malakai he ngaahi veesi, ongo veesi ʻe ua ko ē naʻa ku lau. Ko ʻene palōfisai ki he ʻamanaki hoko mai ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e veesi hono ʻuluaki ʻoku ne fakamatalaʻi ai ʻa e nunuʻa kovi ko ia ʻo e angahala, ʻe ʻauha, ʻe tutu, ʻe vela, ʻe ʻosi, ʻene fakamatala fielahi ʻa e angahala, ʻauha, pea ʻikai ke hanau aka, ʻikai ke hanau vaʻa ʻe toe, ʻe efu kātoa hono fakaʻauha ko ia ʻo e angahala mo e angakovi. Ko e palōfita fakamuimui taha eni. Pea ko e veesi ko ē hono ua ko ʻene palōfisai ia kia Sīsū Kalaisi. ʻE hopo mai ʻa e laʻā ʻo e angatonu, laʻā ʻo e māʻoniʻoni, ʻuhinga kia Sīsū Kalaisi. Ko e hopo ko ē ʻa e laʻā ʻuhinga ko e kamata ia e ʻaho foʻou. Ko e ʻosi ange ko ē e fuʻu fakapoʻuli ko ē e pō ko ia, pea ʻoku hopo hake leva e laʻā he pongipongi ʻe taha. ʻA ia ko e foʻi fakamatala ko ē ʻoku ngāueʻaki ko ia he palōfita ko Malakai. Ko e hili ʻa e fuʻu poʻuli lōlō ʻa māmani. Fakapoʻuli, hē ʻa māmani he angahala. ʻIkai toe ongona e folofola ʻa e ʻOtua. Pea toki hopo hake leva ʻa e laʻā ʻo e angatonu ko Sīsū Kalaisi he kosipeli. Hopo hake leva ʻa Sīsū Kalaisi he laʻā angatonu, pea ʻoku pehē leva ko ia ʻa e Mīsaia, pea ko e Mīsaia ko Sīsū Kalaisi ia ʻe hopo hake. Pea ko e fakaʻilonga ko ia ʻo e Mīsaia, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamoʻui ʻi hono kapakau, healings in his wings. Ko hono moʻoni ʻoku tokolahi foki e kakai ʻoku nau ō mai ʻo talamai ko kimautolu ʻa e Mīsaia. Tokolahi e kakai te nau ō mai ʻo talamai ko kimautolu ʻa e Kalaisi. Kae fakamamafa mai e palōfita ko Malakai ʻo talamai, ʻe ʻilonga pē ʻa e Mīsaia moʻoni, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga kia Sīsū Kalaisi. ʻE ʻilonga pē ʻa e Mīsaia moʻoni ia ʻe kāinga. ʻE ʻilonga pē ʻa e Kalaisi moʻoni. Pea ko hono fakaʻilonga eni ʻe kāinga, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamoʻui ʻi hono kapakau. Kapau te ke ʻalu ʻo lau e Kosipeli ʻa Maʻake vahe hono 5, ʻoku ʻasi e talanoa ko ia ki he fefine ʻau toto. Ko ʻeku feinga eni ke hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa Malakai heni, ko e fakamoʻui ʻi hono kapakau pe ko e healings in his wings. Ē? Ko e hā ko ē meʻa ko ē, ko e hā e ʻuhinga e foʻi kupuʻi sētesi ko ia, kae kehe te tau toki mahinoʻi ia ʻi he foʻi fakamatala ko eni ʻa Maʻake pea ko e vahe hono 5. Mou manatuʻi e haʻu ko ē ʻa e tangata ko ia ko Sailosi, ko ʻene haʻu ko ia ke kole ʻa Sīsū ke ne ʻalu muʻa ki hono ʻapi, ko hono ʻofefine ʻaʻana ʻoku taʻu 12 ʻoku mei mate, puke lahi ʻoku mei mate. Pea ko ʻena fononga atu ko e pule foki ia ʻo e falelotu lahi ʻa Sailosi. Kuo kolosi mai leva ʻa e fefine ʻau toto, ko Maʻake vahe 5 eni, kātaki fakamolemole ʻo toki lau. He te ke toki hanga leva ʻo mahinoʻi ʻa e connect ʻa Maʻake vahe 5, pea mo Malakai pea vahe 4, pea ko e veesi ko ia hono 2. Pea ko ʻena foʻi fononga atu ko eni ʻoku haʻu ko ia ʻa e fefine ʻau toto. Kiʻi tau tuʻu pē ai. Ko e kau lāpai, te u ngāueʻaki e kiʻi foʻi fakatātā ko eni. Ko e kau lāpai, naʻe ʻi ai ʻa e pulupulu. Te u pehē pē ko e pulupulu eni ko ē ʻa e kau lāpai. Pea ʻoku nau faʻa ngāueʻaki leva ʻa e pulupulu ʻoku lī honau tuʻa, ē? Ko e taimi ʻoku nau vala honau konga loto, ʻa e pulupulu ko ē ʻa e kau lāpai. Manatuʻi ko Sīsū foki ko e lāpai, ko e faiako. Mou manatuʻi ko ʻetau lau kia Sīsū, naʻa tau fakatokangaʻi ʻa Sīsū ʻi hono fanauʻi, ē? ʻI heʻene kiʻi kei pēpē haʻu ko ē ʻa e kau poto mo e kau maki mei he hahake. Pea tau toe fakatokangaʻi pē ʻa Sīsū hono taʻu 12, ʻi heʻene ʻi he temipale, ē, hono fakafehuʻi ko ia ai he kau taulaʻeiki, kau Fālesi mo e kau Sātusi, pea nau ofo ai ko ia, ē. Pea foki mai ko ē ʻa Mele pea mo Siosefa ko hono kumi. Pea puli ʻa Sīsū, toki ʻasi mai pē ʻa Sīsū ia hono taʻu 30, ʻo papitaiso ko ē ʻe Sione Papitaiso ko ē he vaitafe Soatani. ʻA ia ʻoku misi e foʻi taʻu ʻe 18, misi ai mo e ngaahi taʻu lahi ai. Ko e taimi ko ia ko e ako ia naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ko ē he kau lāpai. Ko Sīsū ko e lāpai, ko e moʻoni, moʻoni ʻaupito. Poto mataotao, ko e lāpai, ko e faiako moʻoni ʻa Sīsū. Pea ko e pulupulu ko ē ʻa e kau lāpai, ʻi lalo ko ē ʻi he pulupulu, ʻoku ʻi ai e ngaahi foʻi kavei ai, ngaahi foʻi aveave nai. Ko e fakamatala e tohi ko ē ʻa Levitiko. Pea ko e ngaahi foʻi aveave ko ia, ʻoku fakapona ia, ē, ko e foʻi kavei kotoa pē ʻoku fakapona. Ko e pehē ko ē ʻe Malakai ko eni ko ē he vahe 4 veesi hono 2, ʻoku ʻi ai e fakamoʻui ʻi he kapakau. Ko e pulupulu ko ē ʻoku ngāueʻaki ko ē he kau lāpai. Ko e ongo kavei, ko e ongo muiʻi meʻa, ʻoku nau puke pehē hifo ʻi honau nima. Ko e taimi ko ē ʻoku nau tāpuakiʻi ko ē e fānau ko ē ʻa ʻIsileli. Mou manatuʻi e tohi Nōmipa vahe 6, 24, 25, 26, ʻoku ʻasi ai ko ē hono tāpuakiʻi ko ē ʻe ʻĒlone ko ia e fānau ʻIsileli, ē. Ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe Sihova mo ne tauhi, ke malama mai e nāunau ʻa Sihova kiate kimoutolu pea ne ʻoatu e melino. ʻOku pehē ni. Pea nau puke ko ē ʻa e ongo kavei, ʻoku nau pehē hono tāpuakiʻi ko ē e fānau ko ē ʻa ʻIsileli, ē. Ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe Sihova, ko e lāpai eni, ko e taulaʻeiki lahi, ko ʻene ngāue pē. Ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe Sihova mo ne tauhi, ke malama mai e nāunau ʻo Sihova kiate kimoutolu, mo ne ʻoatu ʻene melino. ʻOku hanga fakatokangaʻi mai, ʻoku hangē ha wings, ē. ʻOku hangē ha wings ʻene fōtunga, ʻoku nau puke e kapa ko ia, ʻo nau tāpuakiʻi ko ē the whole congregation, ē, e fānau ko ē ʻa ʻIsileli. Ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe Sihova, mo ne tauhi, ke malama mai e nāunau ʻo Sihova, ʻa ia ko e ʻuhinga ia ki he pulupulu ko eni ko ē ʻa e kau lāpai. ʻA ia ʻoku hangē ko ē ha kapakau, ē? ʻOku ʻi ai e fakamoʻui ʻi hono kapakau, healings in his wing. ʻA ia ko e pulupulu ʻoku ngāueʻaki he kau lāpai. Sai, ko e foʻi fononga ko ē ʻa Sīsū ko ē pea mo Sailosi ki hono ʻapi, ke fakamoʻui ko ia ʻa e ʻofefine ʻa Sailosi taʻu 12. ʻOku kolosi mai ko ē e fefine ʻau toto. Ko e fefine ʻau toto ʻoku taʻemaʻa ia, ʻoku unclean, ē? Naʻe fakamavaheʻi kinautolu pē mei he society. Kapau te nau pā ʻa e fefine ʻau toto ki ha taha, ʻoku taʻemaʻa e tokotaha. Neongo hoʻo maʻa, kapau ʻe pā ʻa e fefine ʻau toto, touch koe, ʻoku automatic pē hoʻo liliu ʻo ke unclean. Sio ki he mālohi ko ē meʻa ko ē ke unclean. Mālohi ʻaupito, ē? Totolo mai leva e fefine ʻau toto, ko hoʻo lau ena Maʻake vahe 5, ko hoʻo lau ʻoku pehē, pea naʻa ne kakapa, ʻo ne ala ki he kapa hono kofu. Ko hono ʻuhinga faka-Kalisitiane ia ʻoku pehē ni, naʻe kakapa e fefine, ʻo ne puke ʻa e taha e ngaahi foʻi fakapona ʻi lalo ʻi he pulupulu ko eni ko ia ʻa e kau lāpai, ē? Taha e ngaahi foʻi fakapona ai, taha e kiʻi foʻi aveave ai, fakapona. Ko e foʻi aveave, ko e foʻi fakapona ko ia, ko ia e meʻa naʻe puke ko ia ʻe he fefine ʻau toto. Ko e taha e ngaahi foʻi afo ko eni pea fakapona, ʻoku ʻuhinga ia ki he meʻa, ʻoku ʻuhinga ia ki he presence of God, ʻoku ʻuhinga ia ki he folofola ʻa e ʻOtua, ki he word of God. ʻOku toe ʻuhinga pē mo ia ki he kolosi, ki he finishing work of Christ. Ko e fakapona ko ē ʻoku ʻuhinga ki he ngāue naʻe fai ko ē ʻe Kalaisi ʻi Kalevale. ʻOku toe ʻuhinga pē mo ia ki he folofola, ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua kātoa. ʻOku ʻuhinga ki ai ʻa e kiʻi foʻi aveave. Ko e meʻa eni ko ē naʻe kakapa ki ai ʻa e fefine ʻau toto ʻo ne puke. Mou manatuʻi ko e taimi ko ē naʻe ala ko ē ʻa e fefine ʻau toto, pehē mai ʻa Sīsū. Kaila leva ʻa Sīsū, "Who touched me? Who touched me?" Ē, ko hai naʻe ala mai? Pea pehē atu leva ʻa Pita pea mo e kau ākonga, masiʻi. Ke ke ʻeke mai ko hai naʻe ala atu ke sio mai, tokolahi ʻa e kau pā atu kiate koe, mau pā atu, feʻefiʻefi foki ʻa e fuʻu tokolahi. Manatuʻi ko e crowded, ē. Naʻa ʻosi talanoa atu kimuʻa ko e lea ko ē, ko e crowd, pe ko e multitude, ʻoku fakafuofua nautolu ko e 500 plus, ē. Ko e fuʻu kakai tokolahi naʻe muimui ʻia Sīsū, he feituʻu kotoa naʻe ʻalu ki ai. Pea pehē leva ʻa Pita, ke ke ʻeke mai ko hai naʻe ala atu, ʻoku ke sio mai mau tokolahi, mau pā kotoa, talamai ʻe Sīsū, ʻikai. ʻI ai pē tokotaha naʻe ala mai, ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻalu e mālohi. Oh, hallelujah. ʻOku tokolahi pē kau pā kia Sīsū, ka ko e pā ko ē ʻikai ke ʻi ai ha tui, ē, ko e taimi ko ē ʻoku ke touch ʻa Sīsū without faith, ʻoku ui ia ko e pā noaʻia. ʻOku tokolahi ʻaupito e pā noa, e touch noaʻia kia Sīsū. ʻOku pā pē mo e kau ākonga kia Sīsū, he ʻoku tokolahi foki, ē. ʻOku fiemaʻu ke tau haʻu ki he ʻOtua ʻi he tui, Hepelū 11 veesi hono 6. Ka taʻemaʻu ʻa e tui ʻoku ʻikai malava ke tau fakafiefiemālie ʻa e ʻOtua, impossible to please God, ē. He ko ia ʻoku haʻu ki he ʻOtua ʻoku totonu ke ne tui ʻoku ʻi ai ia, pea ʻoku ne totongi lahi kiate kinautolu ʻoku kumi lahi mo kumi tōtō kiate ia. Hepelū 11 veesi hono 6 eni. ʻOku mahuʻinga ke tau haʻu ki he ʻOtua ʻi he tui. Naʻe haʻu e fefine ko eni heʻene tui. Kapau te ke toki lava Maʻake vahe 5, pehē ʻe he fefine ʻau toto, kapau pē te u ala ki he kapa hono kofu te u moʻui. Kapau pē te u ala, pea tutui mai leva e fefine ʻo ne ala ki he kapa e kofu ʻo Sīsū. ʻA ia ko e kapa e kofu ko ia ko ʻene ala ia puke he foʻi fakapona, taha e ngaahi foʻi aveave ʻi he pulupulu e kau lāpai. Ko ʻene piki ko ia, ko hono ʻuhinga ʻoku piki ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ne piki ki he presence of God. ʻOku ne piki ki he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū he kolosi Kalevale. ʻOku ne piki ki ai, ko ʻene tui ia. Pea kaila leva ʻa Sīsū. Ko hai naʻe ala mai kiate au? Who touched me? Who touched me? Who touched me? Ē? Kapau te ke study fakalelei ʻa e ngāue ʻa Sīsū, pea mo ʻene fakamoʻui mahaki, ʻene healings. Mātiu, Maʻake, Luke mo Sione. Ko e toki hoko eni ha meʻa pehē. Ko e faʻa lahi taha e faʻa fakamoʻui ʻe Sīsū ʻa e niʻihi pea ne talaange, mou ʻalu ʻo mou toe tala ki ha taha, ē? Mou fakalongolongo mo e hā. Ko e foʻi fakamoʻui mahaki ko eni ʻikai kaila ko ē ʻe Sīsū. He fuʻu matanga eni, ē? Who touched me? Ko hai naʻe ala mai ka. Mou manatuʻi kapau ʻe ʻilo ʻoku naʻe ala ha taha kia Sīsū, ko e fefine ʻau toto, ʻoku unclean, ko e ʻatamai ia ko ē ʻa e fuʻu kakai ko eni, ē? Feinga ʻa Sīsū ke mahino ki he kakai naʻe ala e fefine ʻau toto kiate ia. Ke mahino ko ia ʻoku taʻemaʻa. Ko hono moʻoni naʻe ʻikai ke taʻemaʻa ʻa Sīsū ia. ʻOku ʻi ai e mālohi ʻia Sīsū. ʻOku ʻi ai e mālohi ʻia Sīsū. Ko Sīsū, ko manatuʻi naʻa ku talanoa atu, kapau ʻoku haʻu ha tokotaha hangē ko e mahaki fakasino pe ko e kilia mo e hā. Ko e kakai ko ia ʻoku unclean. Kapau ʻe pā ʻa e kakai ko ē ʻoku ui ko e kakai taʻemaʻa, unclean, ki ha taha ʻoku maʻa, ʻoku automatic ʻe liliu ʻa e maʻa ia ʻo taʻemaʻa. Kapau ko ha motuʻa taulaʻeiki pea pā ki ha tokotaha kilia. Ko ʻene pā ko e motuʻa taulaʻeiki maʻa. Ko ʻene pā atu pē motuʻa kilia ki ai, ʻoku automatic ʻene taʻemaʻa. Sio ki he mālohi ko ē ʻa e unclean. ʻOku touch ʻe he unclean ʻa e clean, pea ʻoku automatic pē ʻa e liliu ʻa e clean ʻo unclean. Ē, sai, ko Sīsū tokotaha pē ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo ngāue ai. Ko e pā ko ē e fefine ʻau toto kia Sīsū, ʻoku ʻikai ke liliu ʻa Sīsū ia ʻo unclean, ʻikai, ʻo clean. Ka ko e mālohi ko ē ʻo Sīsū, ʻoku ne hanga ia ʻo fakaliliu e unclean ke clean. Ē, sio, ko e pā ko ē ʻa e taʻemaʻa ki he maʻa, ʻoku liliu e maʻa ia ʻo taʻemaʻa. Ko e pā ko ē ʻa e taʻemaʻa kia Sīsū, ʻoku ʻikai ke liliu ʻa Sīsū ia ʻo taʻemaʻa ka ʻoku maʻa, ka ʻoku liliu ai e taʻemaʻa ia ʻo maʻa. Oh, hallelujah. ʻOku mālohi hotau Sīsū, ko e lāpai, ko e ʻiloa ia, ko e tangata ʻoku makehe, ʻoua naʻa ke teitei māʻi ʻa Sīsū, ko Sīsū ia ko e laulōtaha, ko e helo, ko e lāpai. Naʻe mohe misi e kau taulaʻeiki ia hono fakafehuʻia ko ē ʻi he temipale. Tō atu ʻa e mataotao ʻo Sīsū Kalaisi ē. Ko e lāpai moʻoni ē. Pea ko e taimi ko ē naʻe ala ai e fefine ʻau toto, ko e ʻatamai ko ē fuʻu kakai ko ē naʻe muimui, naʻe ʻi ai e kau ākonga, naʻe ʻi ai mo e kau Sātusi, naʻe ʻi ai e kau Fālesi, naʻe ʻi ai mo e kau, ko honau ʻatamai naʻe ala, pea ko e ʻuhinga naʻe kaila ko ē ʻa Sīsū, ko hai naʻe ala mai kiate au, who touched me? Pea toki lea mai ko ē ʻa e fefine, fefine ʻau toto, talamai ko au naʻa ku ala, pea lea ʻa Sīsū, fefine, fakamoʻui koe, ē? Sai, kiʻi taʻofi pē ai. Ko e ʻuhinga ʻene kaila he naʻe ʻi ai e meʻa naʻe palani ki ai ʻa Sīsū. Ko e ʻosi pē ko eni ko hono fakamoʻui ko eni ʻe Sīsū ko e fefine ʻau toto. Kuo aʻu mai ko ē e kau talafekau, talamai kia Sailosi, talaange, Sailosi, kuo mate hoʻo ʻofefine, ʻoua naʻa ke toe fakahohaʻasia ʻa Sīsū. Pea tafoki pē ʻa Sīsū ʻo ne pehē ange, ʻei, ʻoua naʻa ke ilifia, ʻoua naʻa ke manavahē, ka ke tui pē. Sai. Ko e lao ko ē ʻa e kau Siu naʻe tapu ʻaupito ke hū ha lāpai ki ha loki ʻoku ʻi ai ha kakai mate. ʻOku tapu ʻaupito e lao ko ē ʻa e kau Siu ke ala ha lāpai ki ha tokotaha mate. ʻE ngofua pē ke hū ha lāpai ki ha loki ʻo ha tokotaha mate ʻo kapau ʻoku taʻemaʻa. Oh, hallelujah. Ko e foʻi laiseni ʻoku taha ke ngofua ke hū ha lāpai ʻa e kau Siu ki ha loki ʻoku ʻi ai ha tokotaha mate ʻo kapau ʻoku taʻemaʻa, kapau ʻoku declare unclean. Tā ko e ʻuhinga ē naʻe kaikaila ai ʻa Sīsū, "Who touch me? Who touch me?" Ko e ʻai ke fanongo kotoa ʻa e crowd mo e multitude ko ia ʻoku unclean, koeʻuhi ke ne laiseni ke hū ai ki he loki, he naʻa ne ʻosi ʻilo ʻe Sīsū e meʻa ʻoku ʻosi mate e ʻofefine ʻo Sailosi. Kiʻi tafu tuʻu pē ai. Ko e palopalema ko ē ʻe taha, ʻa ia naʻe hoko ko e Fineʻeiki ʻAutoto, ʻoku ne create ʻe ia ʻa e opportunity ki he matapā ke toe lahi ange ʻi he ʻapongipongi. Oh, hallelujah. Tā naʻe kaila ko hai naʻe ala mai ke ʻilo he kakai, ko au naʻe ala mai ki ai Fineʻeiki ʻAutoto. Neongo naʻe ʻikai ke ʻuli ʻa Sīsū, naʻe maʻa pē, ka ko e ʻatamai pe ko e mentality ʻa e crowd mo e multitude, ei, ko ena kuo pā ki ai Fineʻeiki ʻAutoto pea kuo ʻuli, ke laiseni ai, ke fakangofua ai ʻi he tui ko ē ʻa e kau Siu, ke hū ai ʻa Sīsū ki he loki ʻo e ʻofefine ko ia ʻo Sailosi. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku tau fakafetaulaki pē mo e ngaahi palopalema, ka ʻoku ʻilo koā, ko e matapā ia ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi koe ke fakamonūʻia. Mahalo pē kuo tuli koe mei ʻapi ngāue, pe kuo fakatokosiʻi ʻa e ʻapi ngāue, pea ke nofo leva ʻapi ngāue, pea ke hanu, pea ke mamahi. ʻIlo ko e kapau te ke hanga ʻo fakatonga fale, naʻa ko e matapā ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaava ke ke kamata ʻe koe ha pisinisi, pea lahi ange e paʻanga te ke maʻu ʻi he kiʻi ʻapi ngāue naʻa ke ngāue koe ai. Amen. Foʻi palopalema, ʻita lahi moʻoni ʻa Sailosi ʻi he finemotuʻa ʻAutoto, ʻikai ke faʻa tatali hifo. Ko Sailosi ʻe ʻuluaki haʻu ʻo ne fakaafeʻi ʻa Sīsū ke na ʻalu. Ei, ʻoku ʻi ai e lea ʻa e kau pālangi ko e first come, first serve. Kuo kolosi ʻa e fefine ia ko eni. Pea toe tuʻu ai ʻa Sīsū ʻo fakamoʻui, pea tau mai mo e tau mate, ʻosi mate, ʻosi mate ia. ʻO hanu lahi moʻoni ʻa Sailosi. Ka ke kiʻi fanongo mai kau tala atu kiate koe. Talaange ʻe Sīsū, ko e lēsoni eni naʻe fakaʻamu ʻa Sīsū ke mahino kia Sailosi. Sailosi, ʻoua te ke ilifia, ʻoua te ke manavahē, ʻoua te ke ʻita, he te mou tofu kotoa pē. Wow. Sailosi, te mou tofu kotoa pē, ʻe moʻui Fineʻeiki ʻAutoto, pea te fakamoʻui mo e ʻofefine. Pea tuku ke u tala atu kiate koe, ʻoku teʻeki ke tōmui ʻa Sīsū. Pea tuku ke u tala atu kiate koe ʻi he pongipongi ni ko Sīsū eni ʻoku fononga atu. Haleluia, haleluia. Taimi ʻoku faʻa text ha taha kiate koe, ʻoku ke ʻi fē, pea ʻoku ke faʻa pehē atu leva ʻi hoʻo text, on my way. Oh, haleluia. Tuku muʻa ke u tala atu kiate koe, pe ko e hā ho ʻātakai, ho faingataʻaʻia, ho palopalema, ko Sīsū eni ʻoku hā, on his way. Amen. Haleluia. Fononga atu. Pea matamata ʻoku tuai. Ei, delay but not deny. ʻOku fononga atu ʻa Sīsū, pe ko e hā e ʻātakai fainga, ko e Fineʻeiki ʻAutoto, ko e taʻu ʻe 12 ʻene faingataʻaʻia, ʻautoto, ʻautoto, ʻautoto. ʻOfefine ʻo Sailosi naʻe taʻu 12 ka kuo mate. Naʻe fakamoʻui ʻe Sīsū e Fineʻeiki ʻAutoto, taʻu 12, naʻe toe aʻu atu, pea hū atu ʻa Sīsū ko ia ki he loto ia, kuo ʻosi laiseni, ʻosi talitali lelei, ko e ʻuhinga ko e hā, kuo ʻosi kaila, ʻi ai ko hai naʻa ne ala mai, pea ʻi he ʻatamai ko ē ʻa e crowd mo e multitude ʻoku unclean, pea hū atu leva ʻa Sīsū, ʻo ne fakamoʻui. ʻAlu ange leva ʻa Sīsū, ko e lea eni ʻoku ne ngāueʻaki ko ia ki he ʻofefine ko ia ʻo Sailosi. Naʻa ne ngāueʻaki e lea faka-Hepelū, lea faka-ʻAlamaiki, Talita kiumi, ko hono ʻuhinga, taʻahine, ʻoku ou pehē atu kiate koe ke ke tuʻu hake ki ʻolunga. ʻO, ko e lea faka-Kalisi hono ʻuhinga ʻana ia ʻo e lea ko eni. The presence of God is here. I say to you, my little child, it's time to rise up. Oh, hallelujah. Feituʻu ko e taimi naʻe ʻalu ai ʻa Sīsū naʻa ne keuli ai e presence of God. Ko e taimi naʻe hū atu ai ʻa Sīsū naʻa ne talaange ai, ko e lotolotonga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi heni, ko e lāpai ko Sīsū ia. ʻOku ou pehē atu kiate koe taʻahine, tuʻu hake ki ʻolunga. Pea ʻoku ou tui ko e lea ia kiate koe he ʻaho ni. Taʻu 12 e kiʻi taʻahine, fuʻu kei siʻi ʻaupito, ko e kiʻi finemui eni. ʻOku fuʻu kei siʻi ʻaupito, pea ʻoku ou tui ko e toʻu tangata he ʻaho ni ʻoku ne represent e young people. ʻOku tokolahi ʻaupito e young people ʻoku nau mohe, tokoto mai he moheʻanga kuo ʻosi mate, mate ʻa e vīsone, mate ʻaupito ʻa e kahaʻu. Koeʻuhi ko e faʻahinga ʻalunga moʻui ʻoku nau fononga ai. Ka tuku muʻa ke u tala atu kiate koe, ko e presence of God is here right now. It's time to rise up, young people. Open your eyes and see vision and dream. Hallelujah. ʻOku ʻi ai e palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui ke ne hanga ʻo meʻangāueʻaki koe. Oh, hallelujah. ʻOku ʻi heni e lotolotonga ʻo e ʻOtua, pe ko e hā e ʻātakai ʻoku ke ʻi ai, ʻi ha faʻahinga palopalema fakafāmili, pe ko ha mahaki fakasino, pe ko e hā pē ha meʻa ʻoku ke fou ai, tuku ange ke u tala atu kiate koe. The presence of God is here right now. ʻOku ʻi heni e lotolotonga ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ou lea atu kiate koe, I speak to you right now. It's time to rise up. Hallelujah. Hā e ʻātakai ʻoku ʻi ai, tangataʻeiki, fineʻeiki, talavou, finemui, makape hake ki ʻolunga, pea ke tuʻu hake ki ʻolunga, he ʻoku ʻi ai e palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua kiate koe. Fakamoʻui e Fineʻeiki ʻAutoto. Pea toe fakamoʻui pea mo e ʻofefine ko ia ʻo Sailosi. Ko e fakatonu lea ko ē ʻe taha, te mou tofu kotoa pē. ʻOku ʻikai ke u lave au pe ko e hā e lahi e ngaahi fiemaʻu, pe ko e hā e ngaahi palopalema, ngaahi mahaki fakasino. Tuku ange ke u tala atu kiate koe, ko Sīsū fononga atu, pea te tau tofu kotoa pē, ʻoua naʻa ke mamahi, ʻoua naʻa ke ʻita. Kae tala mai ʻe Malakai, ko e hopo mai ʻa e Mīsaia, ko hono fakaʻilonga, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamoʻui. There is a healings in his wings. Tokolahi e kakai ʻoku nau tala mai ko au e Mīsaia, nau tala mai ko au e Kalaisi. Ei, ka ko e fakaʻilonga ʻoku taha pē. Ko e Mīsaia moʻoni, ʻoku ʻi ai ʻa e healing, ʻoku ʻi ai e fakamoʻui ʻi he taha ngaahi aveave fakapona ko ia, ʻe tapa ʻo ʻene ngaahi pulupulu. Ko ia e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke kakapa ki ai he pongipongi ni. Hā e ʻātakai ʻoku ke ʻi ai, kakapa. ʻOku ne fakafofonga he aveave fakapona ko eni. ʻOku ne fakafofongaʻi ʻa e lolotonga ko e presence of God. ʻOku ne fakafofongaʻi ʻa e word of God. ʻOku ne fakafofongaʻi e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū he kolosi Kalevale. Ka ha meʻa ke kakapa ki ai, kakapa ki he folofola ʻa e ʻOtua, kakapa ki he presence of God, kakapa ki he finishing work of Christ, kakapa ki he kolosi Kalevale, ʻo piki ki ai, ko ho moʻuiʻanga ia. Haleluia. ʻUnu ki he ʻOtua pea ke pā ki ai. Pea ke pā ki ai ʻi he tui. ʻOku ʻi ai ʻa e moʻui ʻi hono kapakau. Pea ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai he ʻaho ni? Tuku muʻa ke tau kakapa kotoa ki he lalo kapakau mafimafi ʻo e ʻOtua. Ke ne fakamoʻui kitautolu. Tamai, ko ʻeku lotu ia, fakamoʻui muʻa e tokotaha kotoa pē ʻaho ko eni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.